Мәхәңгәлез қорабутуттан төрүттәк педагогический үле бетерәне тапталлак әһәләрен амарак агаларын Алексей Гаврилевич Герасимовы агыгын 5 сагынан истинник әгәрделиләр улуй айкалтылларын киңәкә аныллар. Үтүгән кебидигәр олык кахсат кахыңгар карый тарбатчы гендер убияны, оголорун сеннерин жолдуруттан үйрән, үтү сибәгәттән берсән, огыннык олорор корбагарабыт. Эн үтү согыстак үлегәр, өтчаты огыну ийтиге анабыт кахымнигар, жон мактанарыттан, истинник саныырыттан кен туттабыт. Тапталлак агабыт, биһиги жоллок, турукта холок путугар, укула турбуккар, дириңник мактанабыт ден үтүүнү түстүлөр, кергене оголоро, сеннере, кийиттере, күтүеттере, онна, осене. Усалдан баатагайгар олорор үлө бетерене, эдер сахагар бам тутутугар, дойдутугар өрсылларга итинен каашы терилттега үтүү собастаак түкүлелебит, билигин катеп каастыбатыгар сүйүү ититинен жарыктанар, күндү кергенин агаларын эхелерин, тапталла күндү кехилерин, Петр Дмитриевич Аманатовы сеттун саан толбу түбүлүүнен, айы сирегер үктемет алгыста күнүнен ис сүрөктериттен үйөрен көтөн туран эгаддерийлер, күн сирин бары үтүөтүн керетин кинеханылар. Эн тахарыла күтүүлөгөнөн семей майгыгынан элеккей сыгыңынан кен туттабыт, бийгини кихигынан иделе олох кен артырүктеннер биккер, аныгы үйе сиринен биге белемне жон булбуппутугар көмөң, сүбең аман, аксаабат камниңин барга мактылбытын тирердебит. Багарыбыт гэлжэрі киер илген кыржиге беринмекке күндү сиеннерин мишээддергер барбыт тапталгар угуттанан аймак бүлө жонун ытык табылын ылан олоғун өссө киеркеен өссө да уунук жоллоктук олорогор багарабыт диен керени керехе дийлер кергене кыргыттара күтүеттере сиеннере. Yeah.
Сунтар луғын күндейін хилеген олықтығы, тапталлақ кергенін, күн күбі иелерін, әйәғісті бәләғ әбелерін Маргарита Максимовна Степанованы алтон сағын томтойы толбыт өрігіндің бүліүінен етейтік істіңнік әғірделілер онына бұқұрдық әтәлілер. Үтіуға кереғі тардығыр сырдық ұрасанан, кәнчәрі үшчеті итергер сырдық сұлыс болар. Үгіз үшчет мақталын біләғін, жоғын жон ұтықтавылын ылағын. Әйәғәс әлеккей майғығын, тапталсы жайдағы істің сөбәғін үрдіктік сыналыбыт, тіріннік мақтанабыт. Бағарабыт кереманы кейбітігер бары үтіуіні, керені, оғарабыт әртчіме, қытанық дұру бұяны, жи кергенің тапталығыр ұғыттанан жолла ғаре ұлықтан ден тоқ бар-бары үшігейі анылылар, кергені оғылыры, сенлері оғынна аймақтара. Саныр бұраттарын, обайдарын, мән қаңылы сұлуғын мәңе ад бәле қағайына, араңыз нәхілеген бачотта гражданина, бір сылларға тұту әйгетігер үлелі сылджар Владимир Николаевич Цыпандины, жоғын маңы бейін бес сағынан сақалы саяғастық айқалылылар. Әйеқа істіңтен істің, чағылқайтан чағылқай кәрі бәле күннері, түгеннері, сергіқтен сергіқ, туйгунтан туйгун тұрғу. Тапталынан куғары сыла сәйгені, үләғір өссірдік сетегейлері, жекергенгер жолы сорғыны бағарабыд. Баянайың берсе тұрдын, үрдігі айыларың арчылы, араңатчылы сырыттынларден алғыз маңытын анылылар. Жүкускайттан, Москваттан, Тараттан біргі түрі әбіттірі аймақтара, ойбаныптар, Цыпандиннар, Месниковтар, Акимовтар, Шологоновтар, Дегтяревтар, Луковцевтар, Игнатьевтар. Thank you.
Алас бар дием мен Ағабын саната Арыма титмағы Куғамын ос күйдім Чанчығым күл күрдік Күкәр бітті болар Мин кыра оғолу Кенені соқты Мен ағам оттығу тоғым суығыға Күнбігін сүрәғи миттәрі тардыға Қараңа да түнге сандарар соға Мұнарғын аққа ғылық бөнсір Сары бақтыр мұнарар, Күннер бер сана бар, Мен ағам тылара. Иілер құрудықтар, Сүйбәте амата, Құтылар құлдақ бар, Амарақ саната, Дұғабын осқұта. Ағам оттығын суығында Күнбігін сүрәғін иттәрі тардыға Қараңа да түнге сандарар соға Мұнарғын аққа ғылық бір сұрда Сиппетек санатын туал батақ олығын Сидере сатамын мен кей болдым барда Кенеттен билерім сатырым сақалы семейтім олығын салғырым Бүн сырдата Мен ағам оттығу тоғын суға Күнбігін сүрәғін иттәрі тардыға Қараңа да түнге сандарар соға Мұнарғын аққа ғылық бен сырдата.